Ói de ar no háiccé na, ar no háiccé na. Eto hós ká. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Edúgún Rohingya báiyain social media mazé nizor koumolla, millotolla thaim háçor, nizor koumor mozulumiyot, gurboti, kemor zindigi, rifúzir zindigi hótom goríballa. Beggúnoré tahiyya wassalam. Hás gorí yián tó keda video clip mukaimatottún, kemottún baáre. Bicí afsús lagedde honnán, sadaha afsús honnán hoilé, bóingua forda loi zaiyóre, burká finí, nekab finí zaiyóre, ze hammán goijjé, ze siksán goijjé, yián duniyair mazé zedúgún maa boináin ókkol asé, zedúgún mukaimator mazé fordanocín maa boináin asé, ítarar dilor mazé bicí boro sodma lagai diyé. Ar zedúgún yar mazé cabab fuain, musolmanor fuain, Rohingyar fuain, hás gorí, onará ze hammán goijjó, yián wallahil azim Allaye bordac no goré de ham ekkán goijjó tuáñra. Kiyólla tuáñra dui zone goríyore ekzone horónor cómot duk fa. Mukaimatot asé de fordanocín maa boináin, alem ulama, ulamaye keram, murubbi ókkolor hottór ekkán bodnam duniyair agamata. Yián onaráttun héyal gorón sa. TikTokor like olla buli, TikTokor mazé virus óibolla buli, ze hammán ze maa boinuaye goijjé, forda gorí zaiyóre, burká finí zai, nekab finí zai, sadaha afsús. Tuñí giyó de Islami ekkán nozoriya cokol loiyóre, zaiyóre tuáñr nekab tulíyore ze hammán goijjó, ó boin, zorur bi zorur jahannamor uzu héyal goró, jonnotor de zuzukor héyal goró. Tuñí e dai ói giyó goi de, tuáñre Allataala birabor e sáza yián dibo. Tuñí ze hammán maa boináindor muúntun, fordanocín maa boináindor muúntun, kemor zindigir mazé forda loiyóre zindigi gorédde maa boináindore ze sodma gán diyó dilor mazé, ze cabab fuainde ze hammán goijjó, tuáñra wallahil azim arjiu ilallah, tuáñra toba goró, istigfar goró. Arjiu ilallah, tuáñra toba istigfar goró. Noóile tuáñrar zindigir mazé, tuáñrar laifor mazé, tuáñrar nosolor mazé, tuáñralla buli fura fordanocín maa boináindor uore azab musallot ói zaibo. Iín ham itaráre cóo, zetará Islamor fordar baáre, gírar baáre asé itaráre. Tuáñra hodún muhájer, ze muhájer ókkolor lokob, hijorot gorí, goijjé diya, yar agor guná beggún maf ói giyé hoódde endilla ekkán hotá. Ar zeduggún alem ulama ókkole tuáñrar todrib, jalsa gorí gorí, boro boro wazor mahfil gorí gorí, cúndor gorí bar Fotiya Hátazarir boro boro alem ókkol aiyóre onárar ki buzar, onára ki neelai dór duniyair muntun. Afsus goron sa nizor nofsor uore, nizor nize. Añí uggúa morotfua, edún morotfuaindor uore kengori, hé? Muúntu aiyóre sara amor mazé aiyóre ze guná goríbolla onará keda dawot dór. Uggúa maiyafua fordanocín, burká fini, nekab fini zaiyóre ze hammán goijjó tuñí, yián bicí bicí maiyafuaindor dilor mazé añárar fordanocín maa boinain ókkolor uore bicí sodma lagai diyó. Tuáñre Allataala hedayet gorouk, hedayetolla dua gorir. Tuáñra istigfar gorí, toba gorí, Allar hañsé rujú óiyo goi. Noóile ekzone horónor cómot duk fa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.